kallar maður blökku og kemur Klara finnur Katarínu sem kemur stungurinn að hægra megin og það fyrsta marki fyrsta mark leiksi sem komið Petra Divisova að skora þetta stuttu færi mjög vel klára hjá henni en spilið fram að þessu var frábært allt frá Klöru Kahinova yfir á Katarínu stungusendingin alveg hreitt út sagt mögnu og kemur hotn og þetta fín hotspina og kemur skallu og heimar Stjarnan að jafna metin glæsilegt skallamark gríðarlega vel gert hana Stjarnan 1 Slavia Prag 1 Ég get ekki með neinu móti séð hver hann stangaði boltan þarna inn. Já, Lára Kristín Pettersen sem skoraði þetta mark, það voru ná að halda þessu, það ennþá með boltan. Hvað gerist núna? Það ennþá með boltan og þetta vítaspyrna, þetta hárréttu dómur og rífur hana niður. Og tékkneska liðið fær vítaspyrnu. Ég sé ekkert athugavert þess að dómgæslu þegar hún reyfa hana einfallega niður og tékkneska liðið getur komið sér í pöðveitt aftur Agla María hefur búin að vera að fólk má aðhlynningu hérna og út af öllinum kom hún aftur inn á dýrkeft að missa hana út af þá kemur vítið og síðust þegar Katarína sem stígur upp og hér kemur vítið og það mark Slavia Prag komið í 2-1 hún klikkar ekki á punktinum Katarína